abitewe n'ikiganza ciza c'Imana cyari kuri jewe. Nehemiya ibanga rikomeye yarafise, yari umunyamasengesho, yavugana n'Imana, Imana ikanezerega umutima wa Nehemiya. Rero abantu benshi hari aho usanga baja mu bikorwa ugasanga bakunzi ba CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura reka tubanze dusenge. Data, mu izina rya Yesu Kristo, nje imbere yawe nguhimbaza, nje imbere yawe ngushimira urukundo rwawe, imbabazi zawe n'ubuntu bwawe butangaje. Ntuhengeshanya Mwami Imana kutwigisha no kutureresha ijambo ryawe. Niki gitondo uduteguriye ivyiza kugira ngo ukomeze Mwami Imana kuturemesha no kudutera intege mu bikorwa byose dukora kubw'inyungu z'abandi. Ndakwinginze rero ngo uhezagira umuntu wese yumvira ijambo kugira ngo uwashyize mu itaranto ahaguruke ayikoreshe neza kubw'icubahiro cawe. Uzoba ukoze muvyeyi mwiza. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro nishimwe bibi vyawe mu izina rya Kristo Yesu nsenze gutyo. Amen, amen. Tumaze iminsi turiko turaganira ku mukozi w'Imana Nehemiya, umurongozi mwiza yahagurutse akora ibikomeye kubera umutima wagutse, umutima ukwigwamwo abandi, umutima ugukorera igihugu ciwe, gukorera bene wabo. Rero umuntu wese ahagurutse nukuri Imana imuha ibikwiye. Haleluya. Haba mu gikorwa c'Imana ugahaguruka uri umukozi w'Imana uvuga ngo ugomba kugurura ishengero, ugahaguruka ugomba kwagura ubwami bw'Imana, Imana iguha ibigukwiriye byose kugira ngo igikorwa yaguhagurukije gukora ugikore neza. Mu burongozi bwose aho uri hose, haba mu gihugu, ahantu hose uri kurakorera, igihe uri kurahakorera wumva ufise umutima w'ubwami, umutima w'Imana muri wewe, nukuri Imana ntizokwigera gutererana na rimwe. Haleluya. Nehemiya yahagararanye, Imana yahagararanye na Nehemiya, imuha ibikwiriye byose. Haleluya. Kandi abihabwa n'uwo ari kuba ari umwasi wiwe, umwasi w'igihugu cabo, amuha ibikwiriye byose kugira ngo aje kugira iki, aje gusanura igihugu ciwe. Haleluya. Kubera iki Imana yari yamuhaye igikundiro. Reka dusome muri Nehemiya, turasoma igice ca kabiri, dusome umurongo w'indwi n'uw'umunani. Haravuga ngo ndamubarira nti niwabishimaga Mwami, mpabwe amakete nshira ivyegera vyawe byo mu ntara yo hakurya y'uruzi, kugira ngo bemere kumpa inzira nshika i Buyuda, hamwe n'ikete nshira Azafu umurinzi arinda icibare cawe, kugira ngo ampe ibiti byo kubaza ibikingi by'amarembo n'igihome c'abacungera irembo ryo ku ngoro, hamwe n'ivy'uruzitiro w'igisagara n'ivy'inzu nzobamwo. Nuko Umwami arabinyemerera abitewe n'ikiganza ciza c'Imana cyari kuri jewe. Haleluya, haleluya. Murumvise neza Nehemiya amaze kubona ko Umwami amwemereye, amuhaye ikonje, aramwemereye ko agenda gusanura igisagara c'iwabo, ariko aramubwira ati ariko hariho ivyo nkeneye, hariho ivyo nkeneye kugira ngo noroherwe mu gikorwa. Haleluya. Aramubwira ati ndakeneye ubanza amakete, kuko urumva igihugu cabo bari barakigaruye, cyari cabo, kuko iyo bakunyaze banyaga n'igihugu cabanyaga n'ivyawe byose, yari territoire yabo. Urumva kandi hariho abantu bahatwara, hariho abarinzi baharinda, ntivyari vyoroshe kwinjira. Rero aramubwira ati umviriza naho ndungitse, mpa makete yerekana by'ukuri ko ari wewe undungitse. Haleluya. Urumva ati mpa makete, ati umviriza katushaka dusubire tuhasome. Ngo ndamubarira nti nimwabishimaga Mwami, mpabwe amakete nshira ivyegera vyawe byo mu ntara yo hakurya y'uruzi. Urumva ati mpa makete kugira ngo nibanzibire ndengane, yari nka resepase, kugira ngo ndengane babone ko ari Umwami andungitse ntijanye, kuko ubundi bari kumwica. Haleluya. Amuha makete, ayo makete arayasinya, arayamuha. Hanyuma ngo kugira ngo bemere kumpa inzira nshika i Buyuda. Haleluya. Bani yari kurengana. Hamwe n'ikete nshira Azafu umurinzi arinda ikibare cyawe, kugira ngo ampe ibiti. Haleluya.
amusaba n'ibiti byo kubaka. Ibikoresho byose yabihawe n'umwami. Kubera iki? Ijambo rikomeye ngo umva ngo nuko umwami arabinyemerera abitewe n'ikiganza ciza c'Imana cyari kuri jewe. Nehemiya ibanga rikomeye yarafise, yari umunyamasengesho, yavugana n'Imana, Imana ikanezerega umutima wa Nehemiya. Rero abantu benshi hari aho usanga baja mu bikorwa ugasanga nta kintu na kimwe yavuganye n'Imana, ugasanga naho bitanguye nta nasenga. Aho ndatangara nko kubona nk'umukozi w'Imana afise ishengero ntasenge, ntame ku mavi abaza Imana ibyo akwiye gukora n'ibyo atakwiye gukora, asaba inkomezi z'Imana, asaba ubwiza bw'Imana. Haleluya. Ugasanga umuntu araho umenga ni butike yuguruye, na butike utayisengeye biragoye ko yokunguka. Ariko igikorwa ukora ukwiye kugisengera, igikorwa cyose ukwiye kugisengera. Haleluya. Ishengero ryo urumva nibindi, kuko urumva ni nk'ubwami bubiri buhanganye. We hari ubwami bw'Imana n'ubwami bwa Satani. None gihe uje guhangara ubwami bwa Satani atankomeza ugenda kurondera mu Mana, wumva byogenda gute? Ariko Nehemiya we yari yabimenye. Haleluya. Ati ibyo nkora byose ntegerezwa guhagarana n'Imana, ntegerezwa kwama mbaza Imana, ntegerezwa kwama ku mavi. Haleluya. Kugira ngo namane faveur y'Imana ku buzima bwanje. Amen. Haleluya. Amuha ibikenewe byose kugira ngo ashobore gukora ico gikorwa. Ibitaramuha ngo kugira yibake inkingi z'amarembo n'igihome cy'abacungera irembo ryo ku ngoro hamwe n'ibyo uruzitiro. Haleluya. W'igisagara n'iby'inzu nzobama. Nibizo kubaka inzu biwe, nibizo kubaka inzitiro, ikintu cyose cyari gikenewe arinda kugenda twaye amakete. Haleluya. Amuha ubwo burenganzira ukubironka. Rero natwe nk'abana b'Imana turinda kumenya ibikwiriye mu gikorwa cyose tugiye gukora. Haleluya. Dukwiye kubimenya. Nanje ibyo bintu haraho bingora, ugasanga ngira na character y'umuntu irajamwo, temperament y'umuntu irajamwo. Haraho umuntu haguruka ugasanga ariko arakora mugabo atabanje kuvugana n'Imana. Ayo n'amakosa akomeye. Nk'abana b'Imana twari dukwiye gukora igikorwa cyose twabanje kuvugana n'Imana, tukabaza Imana icyo Imana ivuga ku gikorwa cyose tugiye gukora. Haleluya. Nehemiya iri banga yari yararimenye. Rero amajambo y'Imana n'ukuri n'ikirore twirabamwe, twirabemwo tubone ngo mbega abatwibanjirije kubera ikibagize ikiganza kiza mu byo bakora nuko bubaha Imana. Haleluya. Bubaha Imana. Abamubona barinze bandikwa muri Bibiliya nuko bafise intahe. Haleluya. Nuko bafise intahe. Uyu munsi natwe izi ntahe twari dukwiye kugira iki? Kwigira kuri zo. Haleluya. Twari dukwiye kwigira kuri aba bagabo. Je nababwiye nk'umugabo nka Nehemiya by'ukuri, iyo ndiko ndamuvuga ndumva nyuzwe, ndumva kubera iki habuze abantu bameze nka Nehemiya muri iki gihe. Barabuze, ariko Imana nibiri kirarondera. Haleluya. Nibiri kwirarondera kuko Imana irakeneye abantu bakorana. Imana irakeneye abantu ikoresha. Haleluya. Imana siyo yananiwe gukora, ariko yabuze abikoresha. Ariko iri kwiraguhamagara wewe nanje. Turabona abantu n'abantu bato bahagurutse bagakoreshwa ibintu bikomeye. Rero Imana ntitoranya ku butoni. Ushobora kuba uri muto, ushobora kuba ukuze, ushobora kuba uri umusaza, nta muntu itokoresha. Haleluya. Nta muntu itokoresha. Igihambaye n'umutima. Haleluya. N'umutima ukwigwamwe abandi. Nehemiya yari afise umutima wagutse. Rero ni wagira umutima wagutse, ukagira umwete wo kurondera Imana, Imana ntizokwigera igutererana, Imana ntizokwigera ikureka na rimwe. Haleluya. Jewe mparambwira n'abantu dusengana, iyo ndiko ndakora igikorwa cy'Imana nkumva by'ukuri n'igikorwa gikenewe, nta na rimwe ngira ubwoba. Mbanzi ku Imana ipuruvoya, Imana iratanga ibikoresho bikwiriye kugira ngo igikorwa cyayo kigende neza. Kubera ntaba ari inyungu ndiko ndarondera yanje. Haleluya. Nawe igihe cyose atari inyungu yawe uri kurarondera, Imana ntizokwirengagiza, Imana ntizogutera umugongo, Imana izobana nawe, Imana izogushigikira, ariko gira umwete kandi ushira ubwoba. Haleluya. Nehemiya yashize ubwoba, izera Imana kandi Imana imukoresha ibikomeye. Imana rero ibampera umugisha. Imana data rugira byose uri mu ijuru, ndagushima kandi ndagukunda.
uri umwizigirwa nyaguhoraho, we ntutetereza kandi ntutererana, uhagurutse gukora wese uhagurukana nawe ukamushigikira. Ndagushimira ukuntu wabanye na Nehemiya ukamushigikira agakoresha igikorwa c'icubahiro, n'uyu munsi natwe turiko turigirako. Nyemerera wa Mana we utugirire naze natwe muri urunganwe rwacu, Mwami Imana, uduhagurutse mu mbaraga nshasha kugira ngo tubashe mukunzi mwiza kuzana impinduka zihindura ibihugu byacu, zihindura amashengero dusengeramo, zihindura imiryango yacu, kuko we nta nari mutera umugongo uja kugana, uje wese akurondera uramwiyereka. Mwami wanje ufutse umutima ukwigwamwe abandi uramushigikira, umutera iteka kugira ngo mukunzi mwiza ivyo akora byose biheshe icubahiro izina ryawe kandi bishimishe abariko arabikorera. Twemere rero utwambika izo mbaraga kugira ngo tubashe kuba abahizi n'abahizikazi bubahisha izina ryawe. Mana ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose n'amashimwe yose nayawe. Urakoze kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu nseze gutyo, amen amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.